aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Keriç kollecde taqiqat areketlerini aftanıñ soñuna yekünlemege planlaştıralar. Dersler ne vaqıt başlaycaq? İsmail Gasprinskiy adına mediamerkezde unikal kitaplar taqdim etildi. Aqmescitni tanımaq qıyın, paytahtta tamir işler devam ete, areket sheması nasıl deñişti? Sotsvetiye kultur Krıma, Krasnoperekopsk rayonında yarımadada yaşağan halqlarnıñ medeniyeti taqdim etildi.